Tuni isei diu thusim hi agimnei lheh jengin, ajon chan gei ana ngai le chun nakichat jeng ding ahi. Chule dongma nei nahi ahile, nadongma jong chu nakhen nom jeng thei ahi. Gasei dinga, idongma tokah a hi thil neocha cha jeh a jong kinahna tamtah pi hi aum nom in, ahinla thil neocha cha ho jeh a setso louva kingaidam thei, kihetthem to thei chu aphanan. Ahinla tuni ithusim uva pasal pa hin adongmanu hi ipi jeh a ahinkho hi ana lahpeh jeng ham? Hitobang thilsoh gimnei hi nahet nom ahile, ajona chan gei kat le hila nana ngai dingin kahin teme. Ajeh chu hiche thusim a hi kihilna thei tamtah jong aum in ahi. Adeh a gampam a um kanam nungah ho, nangho dinga chihthei kalval a apha ding aumpoi. Hiche thilsoh hi Delhi muna thilsoh chu ahin, Delhi muna kona 50 kilometer iche be le kho neocha khat Jhajjar kiti muna hon insung khat hi aum uvin ahi. Insung khat a chun nupa teni chun cha numei ni anei lhonin, amani jong chu lekha athem lheh jeng lhonin, anu le apa jong chun achate ni lekha thep jeh chun service anei thei lhon na dingin Delhi lang ahin school thupi tah khat ahin akaisah lhonin ahi. Anu le apa hin in langa chun na atong lhonin, amani hi Delhi in aum lhonin school akai lhonin ahi. Phatseh niseh ahin anu le apa chutoh achate ni chu phone ahin akihou jiuvin, achate ni ma lekha them ahi lhon jeh chun anu le apa jong chu akipah lheh jeng lhonin, atha lhon anom lheh jeng lhonin ahi. Phat ache chen ahile nikhat hi achanu alenjo nu Nikki chun anu le apa chu phone abol tapon ahile, anu le apa jong chu alung lhon adong tan, ahinla amani gel chun alekha sima aboi jeh a hi ahin phone man lou, ahin call man lou hitante ati lhonin, achate ni asuhboi nom lhon lou jeh chun amani jong chun phone chu abol lhon tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Nikki jong chun anu le apa chu phone abol naipon ahile, Nikki anu le apa chu alungdong lhonin, tuni chan chan a ipi dinga phone ahin bol lhon lou ahidem, atin alungkham lhonin, amani chun phone chu abol chop jeng lhon tan ahile, Nikki phone chu switch off in ana um tai. Hitia switch off a aum phat chun apa jong chu alung agimin, Nikki asopinu chu phone abolin adong tan ahile, asopinu chun aloi agol ho toh kihuilha dinga mun choma, mun nomnoma ache uve ti chu ahin seipeh tan ahile, anu le apa chu alung agim lhonin, alung akham lhonin, amani chun, kachate ni lekha them tah jong ahi lhonin, nu le pa thusei ngai tah jong ahi lhonin, i ati ahile, hitia aloi agol toh avale diu, apotdoh diu chu eihetsah lhon louva, hitia mo che jeng ham, ati lhonin, hitia anu le pa het louva achanu hon apotdoh jeng ding chu anu le apa chun atahsan lhon pon, Nikki a phone number chu call abol bol jeng lhonin, ahinla alut thei mong mong pon. Ajona chun amanin jong asopinu achanu chu phone abol lhonin, nu hoiya che ham tin adong kit lhon tan ahile, anaonu jong chun aloi ho toh kihuilha dingin ache uve tin asei kit in ahile, apa chun, ahipoi, a phone jong switch off in aum tai je, hoiya che mong mong ham, aloi ho chu phone bol lang dong temin tin asei tan ahile, achanu jong chun a unu loi ho chu phone bol ding atin call abol tan ahile, hiche chun a unu chu aloi numei toh potdoh khom hilouvin, pasal ho joh hitoh ana potdoh khom uvin ahi. Hitia a unu chu pasal ho toh apotdoh ahi chu ahin het phat na chun alung agimin, aloinu koma chun a unu adongmapa number chu athum tan ahile, number khat hi ahin pe tan ahi. A unu adongmapa min hi Sahel ahin, ama jong chun phone abolin ahile, Sahel chun phone chu ahin pick tan. Sahel in phone alah lah chun, Nikki asopinu chun Sahel chu adong pai jengin ahile, Sahel chun, ahipoi je, Kei ji nei ding kahin, program kanei in, Nu nu chutoh plan kagong uvin, ahinlah kei program akitoh jeh chun ka cancel pi got tan ahile, ama chu anom pon, eidalhah uvin achangseh in, ache tai e, atipeh in ahile, Nikki asopinu chun apa koma chun aseiyin ahile, apa chun atahsan mong mong lou jeh chun Sahil chu kihoupi ding atin, akihoupi tan ahile, Sahil chun, ahipoi e, kei ji nei ding kahin, kin kanei in, nachanu chu achangseh a che ahinte, ken kahepha poi e, ahinlah aphone vang kakom in adalha e, tin aseijin phone call chu athat tai. Sahil in call atha jou chun Nikki apa chu alung agim lheh jengin, alunggel chun ajat jat hi aum jeng tan. Kachanu hibang sei ngai a, hibang phat a, hitia keini hetlou a aum jeng ding chu, apotdoh jeng ding chu katahsan thei poi e, chutilou a apotdoh jongle aphone chu mi koma adalhah ding chu ahithei poi e, tin Nikki apa jong chun aha gel chan a chun thil ajat jat chu ageldoh jeng tan ahile, ajo jon chun ama jong akigel lheh in, ipi pi hile, nikhat nini ikingah hen lang, hiche kah a chu ahin phone lou a, akihet lou a hile, ajeh jeh hung um tante, atin, nikhat nini chu Nikki achanu in phone call ahin bol ding chu angah tan ahi. Nikhat nini kah a chun Sahil jong chu jinei hi ahung hitan. Sahil chu Nikki aloi ho numei khat toh ana kicheng lhon tan ahi. Phat ana che chen ahile, nikhat nini hitalouvin, ni thum ni li lang hi ache tan ahinlah, Nikki chun anu le apa chu phone ahin bol mong mong tapon ahile, anu le apa alunggim lhonna bana chun alunggim cheh cheh jeng lhon tan. Ajo jona chun anu le apa chun Delhi police ho koma chun, kachanu hon hi ni li ni nga lang hi ahitai je, hoilanga che ahitam, lungset tah in neiholpeh uvin, tin report ape lhon tan ahile, Delhi police ho jong chun Nikki a phone number chu ahin hol tauvin ahile, location ahin mu tauvin, hiche lai mun chun acheuvin ahile, hiche lai mun a chun imacha chu amu pouvin, hiche in jong chu kot ana kibonin, amaho jong chun dalhah ding ati tauvin, adalha got tauvin ahile, police khat pa chun fridge khat akileh lang tah a kitun chu ahin mu tan ahi. Hiche amudoh chun achankhompi police dang ho koma chun aseiuvin, aveuvin ahile, fridge chu akileh langa akitung ahina kikah a, khao a hin akikhit kit in, khao a akikhina bana fridge jong chu aki on san ana umin ahi. Amaho jong chun fridge chu atah langin atung uvin, aga hong tauvin ahile, asunga um amu phat uva chun akicha thei lheh jeng uvin ahi. Asunga chun Nikki tahsa athilong chu ana umin ahi. Sahil te in lang chu ajon pai uvin ahile, a in alhun uva chun Sahil chu ana um tapon ahi. Sahil chun ahet jeh chun police ho hung lhun kah a atin, ama chu in a kon chun ana jam mang tan ahi. Phat ache chen, phat chomkhat jou ahin, Sahil chu police ho hin ahin man tauvin, police station apui uvin, hitichun ahen uvin, thu chu adong tauvin ahile, Sahil chun police ho koma chun ahet lou dan, hitia ama bol ahilou dan ho chu aseijin, akilep khon teh jengin ahi. Alangkhat a, aman ji anei nikho a hitia thilsoh aum chu ama ahilou dan chu aseijin, ken kahepha poi e tin akilep lep jengin ahi. Ahinlah ama tailou midang ahi ding chu police ho hen lang Nikki anu le apa chun atahsan tapouvin ahi. Police ho jong chun Nikki le Sahil thu chu, a relationship hon chu akhol khol uvin ahile, kum masa lang peh a chun Delhi a ding ahin exam bol ding hin ache uvin ahile, hichea chun Nikki le Sahil hi ahung kimuto lhonin, loi khat in ahung kivop lhonin, loi le gol ahi lhonna chu lungsetna lang joh ahin ahin kiheidoh lhonin, ahung kilungset lhonin, hichea kon chun ahung kingaidoh lhonin ahi. Hitia amani ahung kingaidoh lhon phat na chun, a inkoteu, a insung mite hetlou a chun ana kicheng lhonin, akichen lhon chu koimachan ahepouvin, hitichun hinkho hi ana mang lhonin, ana pui lhonin ahi. Ahi chu kichen hi dan thenga mi hetna kicheng ho hin, kin loupi tah jong hi amang jiuvin, min ahe jiuvin. Jan thenga jong chu ajan mama in ahe ji tauvin. Ahinlah, Nikki le Sahil akichen hon hi koimachan ahepouvin ahi. Hitia amani nopma, a insung mite hetlouva akichen hon chomkhat jou chan chun aumkhom honin, Nikki jong chun lekha asim chu asim nalaijin, phat chomkhat jouva hin Sahil chu in langa che ding hin aumtan, in achetan ahile, in alhun ahin, a insung miteu chun ama jong ji neisah ding atiuvin, aji ding chu ana holpeh tauvin ahi. Sahil jong chun anu le apate a inkote koma chun, Delhi langa hon numei khat Nikki kitinu hitoh kakidei honin, kakicheng hon taiye, tin aseitan ahile, a inkoteu chun ajinu ti ding ham, adongmanu ti ding ham, Nikki chu aveuvin, adei tapouvin, a insunga cheng dingin aphatsah tapouvin ahi. Nikki le Sahil jong akichen honna chu ana sot lheh jeng tan ahinlah, asot lheh jeng vang chun Sahil jong chun anu le apate koma chun kamcheng khat in jong aseipon. Nikki jong chun anu le apa koma chun ana seikha pon. Hitichun ana kicheng honin, hiche jeh chun Sahil a inkote jong chun aji ding chu gontohsa ana holpeh u, ana koipeh sau chu ana hi in ahi. Hitia a inkote in Sahil chu aji ding akoipeh sau, kicheng dinga agonpeh jeh uva chun Sahil jong chu anom tan. Ahinlah Nikki akichenpeh sa, koi hetlouva akichenpi Nikki chu avel hetsah tapon ahi. Vel hetsah louva Sahil a insung mite chun Sahil chu aji neina ding nikho jong chu gonsa chu ahin koipeh tauvin, ji nei ding hi ahung hitan ahi. Aji nei ding nikho ahung nai tultul jeng tan. Nikhat bou hi ahung kivat tan. Hiche nikho a chun Sahil jong chun a inkoten akichen honna dinga lekha ahi khat u chu atah u chu status in ahin koi tan ahile, hiche lekha atahdoh chu Nikki aloi ho numei khat chun ahin mu tan. Amu mu chun aman jong hiche lim chu Nikki chu forward abol in athot tan ahile, Nikki in amu mu chun hiche nikho chun Sahil chu call hi abol non jeng tan ahi. Sahil jong chu aboi lheh jengin, ajon chun akihoulim honin, Nikki chun lungset tah in, ji dang nei hih in, nei dalha hih in tin aseijin ahile, Sahil chun, henge, ken hin sutoh nange atin. Ahile, Nikki akisun lel jeh chun akou tan ahile, hiche nikho a chun Sahil jong chu Nikki komin achen, aum honna room a chun aumkhom honin, jan ahung hi hi ahin, Nikki jong chun apu akigo in, hiche lai muna kon chun Sahil chun apuimang tan ahi. Ajeh chu a inkote akichat hon jeh chun mun gamlha tah a jam ding hi ati honin ahi. Sahil a inkote jong chun Nikki adeilou jeh uva chun amatdoh uva ahile akhen teitei diu chu ahin. Nikki jong chun a inkote anu le apa chu ahetsah pon, Goa langa jam ding hi ati honin ahi. Amani jong Goa lang jot ding ati hon tan ahile, ache honna ding mun alhun kah hon a chun athilgon hon chu acancel kit hon tan. Mun choma che kit ding hi ati hon tan ahi. Ache got hon a jong chun bus hi amu kit hon tapon ahile, hitia akivel lele kah hon a chun kho jong hi ahung vah kit tan. Sahil jong chu a inkoten ji nei ding ahin phone ahin bol bol jeng tauvin ahi. Hitia call abol bol jeng u chu Sahil jong chu alung agim lheh jeng tan. Nikki jong chu Sahil chung chun alung ahangin, nache nom lou jeh a, nei lungset lou jeh a, tin akiphin in, ipi pi ham chu aseijin, anu tan ahile, Sahil jong chu alunggim val jeh chun bol ding bol lou ding hi ahe tapon ahi. Hiche teni thusim hi hichea kona hi hung gimnei ding ahin, nang jong kat le hi la phatecha nana ngai dingin kahin teme. Hitia Nikki anoh laitah chun Sahil chun Nikki koma chun, ahipoi e, kei in langa kakile kit angai e. Ahilou ahile ka inkote kachung uva lungdam lou hel ding ding ahi. Kakile teitei angai e, tin aseitan ahile, Nikki chu alung ahang cheh cheh jengin, Sahil koma chun, Nei kikhenpi gon ahitan. Tua online a ikichen hon a certificate ibol hon jong hi online a media a, social media a ka viral sah ding ahi e tin ajat jat in aseiyin, lunghang tah chun aumin ahile, amani jong chu insunga beh kina hon ham, parking muna mi jala a chu hitia aum hon chu amelse lheh jeng honin, alangkhat a Sahil jong chu a inkoten ahin no jeh uva chun ama jong ache loi ding ahin, Nikki jong anu nu alunghan sung chu phat aleu behseh jengin, gari sung chun atoulut honin, Sahil chun Nikki chu aning kihal val, anavai val jeh chun charger khao va khun alol hi akanin asutait tan ahile, Nikki chu akitomdoh jou tapon, hiche chun kitomdoh jou talouvin athi tan ahi. Hitia Sahil in Nikki atha phat chun gari seat a chun atousah in a seat belt abenpeh in ahin pui tan ahi. Mun khat a chun aloi mi thum hin ahung ngah uvin, Sahil chu von thah hi avonsah uvin, Nikki athilong chu aloi ho chun fridge sungin aheng uvin, hiti chun ana dalha tauvin ahi. Sahil jong ache che in a in mun a chu agalhung tan. Ama jong chu ji neina dingin akigo in, Nikki atha a numei dang toh atha a akichen hi ama jong chun kho asapon, hiti chun aji ding nu chu toh akicheng hon tan ahi. Sahil hin jingkah langa aji masa nu ti ding ham, Nikki atha jouva, jan langa, nilhah langa numei thah toh akichen kit jeng hi abol hoi lheh jengin, hiche abol hoina hi pap apoh tei ding chu ahin, chuti louva hiche nikho a Nikki apa in phone ahin bol a adohna a, kei ji nei ding kahin, kaboi e, kahepha hih e, tia asei ho jong chu kichat jong aum lheh jengin, lunghan jong aum lheh jengin, nang hile chun i nalo nom dem, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Sahil in aji masa nu Nikki baitah a lungmong sel a atha jouva ji dang anei kitna, chuti louva aji masa nu apa ten phone ahin bol uva adoh uva jong kilepna chang nei tua thutah ahin seidoh chu, Nikki apa chun achanu leiset a aumlou ahitah chu ahin hebep in ahi. Ahi chu Nikki apa chun police ho koma chun report ana pe da henlang, ana sei da henlang hile, tuni chana hi achanu hoilai a um ham, imacha chu ahetlou lai ding ahin, police ho koma ana sei jeh chun achanu chu hoilai a um ham, ahilou ipi tum ham, ti chu abonchan akihe gam tan ahi. Hitia thu akihet chet jouva chun police ho jong chun Sahil chu aman tauvin, ipi alo diu ham chu akihe tapon ahi. Ahi chu Sahil a inkote chun Nikki chu amo diuva, a insung uva cheng dinga ana deilou chu ahin, ahinlah Sahil chun anop lou ahile hithei lou ding chu ahin. Sahil chun Nikki chu lungset hen lang hiti chun jampen lang hile hijeng ding ahin, ahinlah a inkote lung ana hol jeh chun Nikki koma ana che jong chu Nikki puimang dinga che ahipon, Nikki that dinga che chu ana hi in ahi. Sahil alunggel khat chu ahi kit le, hitia Nikki atha jouva chu gari a chu pu a tol a, gari khat chu dacham louva ta jeng ding ham, accident pi jeng ding ham. Hitia chu a accident hon ahile Nikki chu gari accident na a athi ahi tia min ahet theina dinga chu bol jeng ding tia chu lunggel ana nei hin, ahinlah hiche ho chu ana fel gamin thutah chu akihedoh thotho in ahi. Chule alunggel kit khat chu, ama chun hiche fridge sunga akoi chu ajing athai ham teng chule a inkote chun ahin hetlou lai uva ahile, hiche chu mun gamla tah a poh phei a, hitia chu kapai jeng ding ti chu lunggel anei u ahin. Ahinlah ama gel lou lang beh a chun police ho chun ahin holdoh kha tauvin, Nikki athilong atahsa chu ahin mudoh kha tauvin, ahile Sahil chu manin aumin, tha ding ham ahilouleh ipi lo ding ham, hiche bou chu ahung hitan ahi. Alangkhat a Nikki anu le apa, asopinu ding chu gagel leu chun puhnat aum lheh jengin, Nikki anu le apa jong chun Nikki chu akineppi lheh jeng lhonin, ahinlah vangset umtah a hitobang thilsoh achung uva alhun jeng chu i alo thei pouvin, mi vangse tah chu ahitauvin, hiche jeh chun gampam a um kanam nungah ho nachih thei ding uvin kahin tem uve. Thilse hi alhun jou tengle hin itobang kisih in kikap jongle akan pon, alhun masanga hi kikhol chena chih thei hi angaiyin ahi. Tekahna, selthi nunga seltho ikai le akan pon, selthi masanga seltho hi ikai got ding uvin ikitem uvin ahi. Tuni thusim tahtah isei u hichan hin akichai tan. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, chule thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.